Шурӑ тӗс тасалӑха, ырӑ шухӑша, ҫӑлӑнӑҫа пӗлтерет. Шурӑ халат тӑхӑнакансем те ӗмӗр тӑрӑшшӗпех ҫынсене пулӑшма сӑмах параҫҫӗ. Шупашкарти тӗп больница халӑха медицина пулӑшӑвӗпе пама пуҫланӑранпа 55 ҫул ҫитрӗ. Ҫак учрежденире вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саламларӗ. Диспансеризаци тухмалла-и, грипран прививка тутарасшӑн-и е мӗнле те пулин чир канӑҫсӑрлантарать-и? Шупашкарти тӗп больницӑра ӗҫлекенсем яланах пулӑшма хатӗр. 1960 ҫулта ӑна строительсен больници пек йӗркеленӗ. Тӗп хулара вӑл вӑхӑтра тӗрлӗ объектсем ҫӗкленӗ. Халӗ те халӑхра вӑл строительсен поликлиники ятпа паллӑ. Паян кунта стационар, поликлиника, паллиативлӑ терапи уйрӑмӗ, тухтӑрсен пӗтӗмӗшле практика уйрӑмӗ ӗҫлет. Больницӑра пурӗ 860 ҫын тӑрӑшать, ҫав шутра икҫӗре яхӑн тухтӑр. Больницӑра ӗҫлекенсем ҫынсене тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма пулӑшнисӗр пуҫне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина кафедринче вӗренекенсене ӑсталӑха туптама хӑнӑхтараҫҫӗ. Валентина Теллина ҫур чӗрӗк ӗмӗр ытла ҫак больницӑра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канура пулин те ӗҫтешӗсемпе ҫыхӑнӑва татмасть. Больницӑра тытӑнса юлни. Вӗсем ниҫта та тармаҫҫӗ, чупмаҫҫӗ. Мӗнле калас, лайӑх вырӑн, пысӑк укҫаллӑ вырӑн шырамаҫҫӗ. Эпӗ яланах калатӑп, пациентсене ҫавӑн пек медицина пулӑшу памалла. Ху та чирлесен ҫавӑн пекех медицина пулӑшӑвӗ илмелле пултӑр. Ҫавӑнпа та кашни пациент вырӑнне хӑвӑра лартса пӑхӑр или хӑвӑр ҫывӑх ҫынна. И ху мӗн пӗлнине, ху мӗн тума пултарнине пациентшӑн веҫ тумалла. Шупашкарти тӗп больницӑра тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саламларӗ, тав хучӗсемпе ытти наградӑсемпе чысларӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Игорь Зверев, Республика.